Eskola ba Uma. Olá, kolega sira. Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Ohin loron, Eskola ba Uma iha epizódiu ne'ebé espesiál tebes, kolega sira. Ohin, ita sei ko'alia kona-ba pasadu no kona-ba futuru. Iha parte pasadu nian, ita sei ko'alia kona-ba independénsia no okupasaun Indonézia, no ita foka ba tópiku hirak-ne'e: Revolusaun Ai-funan Kravu, deskolonizasaun, formasaun partidu polítiku iha Timor-Leste, organizasaun sira, asaun armada no Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL. No iha parte futuru nian, ita sei ko'alia kona-ba tópiku ne'ebé importante tebes ba mundu tomak, mudansa klimátika. Mai ita komesa ita-nia aula ohin loron nian, kolega sira. No keta haluha, se imi la komprende ka iha dúvida ruma, bele liga mai númeru ida-ne'e: 12100. Di'ak, kolega sira. Tuirmai ha'u sei lori imi ba aprende hamutuk. Mai ita aprende iha programa Eskola ba Uma. Siénsia Sosiál. Olá, alin sira. Imi di'ak ka lae? Ohin ha'u Profesora Elvia sei hamutuk ho imi iha aula Siénsia Sosiál. Iha lisaun Siénsia Sosiál ohin nian, ita sei foka de'it ba asuntu rua mak hanesan: independénsia no okupasaun Indonézia. Tan ne'e, fó atensaun ho di'ak ba lisaun ida-ne'e. Iha Tetun ita dehan independénsia no okupasaun Indonézia. Ka iha Portugés dehan independência e ocupação Indonésia. Keta haluha ba maneira hakerek husi liafuan sira-ne'e iha lian Tetun no Portugés. Agora, ita pratika atu pronunsia termu rua ne'e ho loloos, tuir nia sílaba, no fó karrega ba ida ne'ebé subliña hela. O, ku, pa, sa, un. In, de, pen, den, si, ya. Alin sira, bainhira ita ko'alia kona-ba independénsia ho okupasaun Indonézia, iha buat barak mak liga ho asuntu rua ne'e. Maibé, iha lisaun loron ohin nian, ita foka de'it ba Revolusaun Ai-funan Kravu ka Revolução dos Cravos, deskolonializasaun ka descolonialização, formasaun partidu polítiku iha Timor-Leste ka formação dos partidos políticos em Timor-Leste, organizasaun sira ka as organizações, asaun armada ka ação armada, no Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL. Saida mak revolusaun? Liafuan revolusaun katak mudansa totál to'o nia abut, no lais husi sistema ukun ida ba sistema ukun seluk. Iha Portugés dehan: A revolução é a mudança total desde a raiz e rápida de um sistema de governação para outro sistema de governação. Antónimu ka liafuan sorin husi liafuan revolusaun maka evolusaun. Katak mudansa ida ne'ebé presiza tempu kleur. Entaun, saida mak Revolusaun Ai-funan Kravu? Ou o que foi a Revolução dos Cravos? A Revolução dos Cravos foi uma revolução que trouxe grande mudança política a Portugal, trouxe principalmente a democracia e a descolonialização da colónia portuguesas em África, tais como Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe e também Timor-Leste. Imi hatene, nasaun hira iha kontinente Áfrika mak sai hanesan kolónia Portugal nian? Sin, nasaun lima. Mai ita haree nasaun hirak ne'e iha mapa ida. Tansá mosu Revolusaun Ai-funan Kravu? Tuir ha'u-nia avó katak, Revolução dos Cravos mosu tanba depois de Funu Mundiál daruak, nasaun barak iha Ázia no Áfrika hetan independénsia. Nune'e, iha tinan 1960, Organizasaun Nasoins Unidas, ONU, hatama Timor Portugés iha lista nu'udar territóriu ida ne'ebé ninia povu iha direitu ba autodeterminasaun. Maibé, aleinde ne'e, iha Portugal rasik, povu portugés sira luta hela ba rejime Salazar. Nune'e, sira halo revolusaun hasoru sira-nia governu rasik, hodi hamosu Revolução dos Cravos iha loron 25 fulan Abríl tinan 1974. Akontesimentu ne'e lori demokrasia ba rai Portugal no fó liberdade ba kolónia sira hanesan Timor Portugés hodi hili dalan polítika rasik. Iha istória furak ida ne'ebé liga metin ho Revolusaun Ai-funan Kravu ne'e. Tuir istória ne'e, revolusaun ne'ebé akontese iha Portugal hanaran Revolusaun Ai-funan Kravu ka Revolução dos Cravos, tanba durante revolusaun, iha señora ida ne'ebé fa'an ai-funan iha dalan, no nia tau ai-funan kravu mean iha kilat sira-nia kanun. Hafoin ne'e, soldadu barak mak halo tuir. Tan ne'e mak mundu tomak bolu Revolusaun Portugeza ne'e ho naran Revolução dos Cravos. Revolusaun ne'e hala'o iha dame nia laran, no konsidera nu'udar loron liberdade ba povu portugés. Tuirmai, ita sei ko'alia uitoan kona-ba deskolonializasaun, ka iha portugés, descolonialização. Deskolonializasaun katak prosesu ida iha ne'ebé kolónia sira husi nasaun ruma nian hetan independénsia, hanesan Timor-Leste. Portugal halo Timor-Leste sai hanesan nia kolónia durante tinan 450. No ho Revolusaun Ai-funan Kravu ne'ebé mosu iha Portugal, hamosu kedas prosesu deskolonializasaun polítika iha Timor-Leste, no mós nasaun lima seluk iha Áfrika. Hafoin mosu Revolusaun Ai-funan Kravu, mosu partidu polítiku lima iha Timor-Leste. Imi hatene partidu saida de'it? Mosu partidu polítiku lima, mak hanesan União Democrática Timorense, UDT, ne'ebé harii iha loron 11 fulan Maiu, tinan 1974. Asosiasaun Sosiál Demokrata Timorense, ASDT, ne'ebé nakfilak ba Fretilin ka Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, iha loron 11 fulan Setembru, tinan 1974. Asosiasaun Populár Demokrátika Timorense, APODETI, ne'ebé harii iha loron 27 fulan Maiu, tinan 1974, no partidu ki'ik rua mak hanesan Klibur Oan Timor Asuain, KOTA, ho Associação para a Integração de Timor-Leste na Austrália, ADITLA, Namkari uluk tanba la hetan apoiu husi governu Austrália. UDT mak partidu ida ne'ebé defende ukun rasik an liuhusi dalan autonomia ho ajuda husi Portugal. ASDT ne'ebé ikus mai nakfilak ba Fretilin mak partidu ida ne'ebé ezije ukun rasik an. Apodeti mak partidu ne'ebé defende integrasaun ba Indonézia. Iha tempu ne'ebá, UDT ho Fretilin harii koligasaun ida. Maibé, UDT hakotu koligasaun ne'e unilateralmente iha fulan Maiu, tinan 1975, tan la gosta radikalizasaun ne'ebé mosu iha Fretilin laran. Liuliu mós, tanba elementu balun husi partidu UDT aliña ho Indonézia, ne'ebé buka dalan oioin hodi sobu koligasaun para la iha unidade entre timoroan. Iha loron 28 fulan Agostu tinan 1975, atu envolve luta ba ukun rasik an, Fretilin harii organizasaun OPMT, ka Organização Popular da Mulher Timorense, ne'ebé luta atu feto bele ativa iha programa edukasaun, saúde, produsaun agríkola, no sasán nesesidade funu nian. OPMT mós harii krexe sira nu'udar fatin ida ne'ebé mane ho feto bele tau matan hamutuk ba labarik sira. Krexe ba dahuluk hanaran Maukoli, ne'ebé harii iha Maubisse. No ida fali naran Maubere, harii iha Dili. Feto timoroan sira ne'ebé envolve iha OPMT no bahat istória iha luta ba ukun rasik an, mak hanesan Rosa Muki Bonaparte, ne'ebé koñesida ho ninia barani no determinasaun. Muki hetan oho husi tropa Indonézia iha loron invazaun, iha loron 7 fulan Dezembru, tinan 1975. Feto timoroan balun ne'ebé mós luta maka'as iha tempu okupasaun Indonézia mak hanesan tuirmai ne'e. Dulce Wewe Maria da Cruz, kaben husi Vicente Sahe, ne'ebé dedika an ba kampaña alfabetizasaun no justisa sosiál. Wewe hetan kaptura no lakon iha tinan 1979. Maria Tapo mak feto dahuluk ne'ebé mate tan tiru husi forsa Indonézia, bainhira troka nia la'en hodi halo seguransa. Nia mate iha loron 3 fulan Novembru, tinan 1975, nune'e loron ne'e mak ita komemora nu'udar loron feto nasionál iha Timor-Leste. Iha momentu ne'ebá, akompaña FALINTIL, nia hakerek surat ba Dili katak: Ami feto Tapo sei la rende. Ami sei funu to'o ami-nia raan turuk ikus. UDT lansa asaun armada iha loron 11 fulan Agostu tinan 1975, ho forsa menus husi 100, bainhira nia líder sira hetan influénsia maka'as husi Indonézia. Nune'e, bainhira UDT kontrola sidade Dili, líder Fretilin sira hasees an ba Aileu, husi ne'ebá iha loron 15 fulan Agostu, tinan 1975, harii kampaña Forsa Fretilin ne'ebé ikus mai sai FALINTIL. Maibé, iha loron 20 fulan Agostu, tinan 1975, mak sai loron moris FALINTIL, ka Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, bainhira maioria forsa timoroan iha tropas portugeza mobiliza husi Rogério Lobato, Hermenegildo Alves, Fernando Carmo no seluk tan, hala'o kontra-golpe iha situasaun iha Dili. Nu'udar resposta ba asaun armada UDT, Fretilin halo resposta ho atake ida iha loron 20 fulan Agostu, no konsege kontrola sidade Dili iha loron 27 fulan Agostu, tinan 1975. Governadór Portugál iha Dili evakua tiha ba Ataúro no nunka fila. Akontese funu sivíl entre timoroan. Númeru ema mate hamutuk entre 1500 to'o 3000, no hamutuk kuaze na'in 2000, sura mós líder UDT sira halai ba Timor Osidentál, Indonézia. Asaun armada UDT iha loron 11 fulan Agostu tinan 1975, ikus mai ema bolu nu'udar golpe no insurreisaun armada ne'ebé Fretilin lansa hasoru UDT, sai koñesidu nu'udar kontra-golpe. Alin sira, ida-ne'e mak ita-nia lisaun Siénsia Sosiál ba biban ida-ne'e. Barak tebes, maibé bainhira imi gosta lee no badinas atu estuda, maske matéria ne'e barak to'o iha ne'ebé mós ita sei hatene. Sá tan ida-ne'e kona-ba ita-nia istória rasik. Nu'udar timoroan, ita tenke hatene ita-nia istória rasik, no tenke valoriza luta ba ukun rasik an. Nu'udar servisu ba uma, ha'u husu atu imi hakerek kronolojia kompletu husi akontesimentu sira, hahú husi mosu Revolusaun Ai-funan Kravu to'o loron 20 fulan Agostu tinan 1975. Entrega rezultadu servisu ba uma ne'e ba imi-nia manorin sira bainhira eskola tama fali. Alin sira, imi gosta ka lae? Ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba independénsia no okupasaun Indonézia. Tanba ne'e, bainhira imi buka lee istória barak husi livru sira, imi sei hatene di'ak liután ita-nia istória kona-ba ita-nia rai Timor rasik. Ita sei hatene istória barak kona-ba oinsá prosesu ita-nia rai Timor forma sai nasaun ida ne'ebé independente. Se imi loroloron koko lee istória Timor nian mesak iha uma, imi sei matenek loos, alin sira. Maibé keta haluha. Molok atu lee livru istória, uluk nanain imi tenke fase liman ho sabaun halo moos. Se fani ka me'ar karik, uza liman-sikun. Labele haluha uza máskara, alin sira. Di'ak alin sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia lisaun ba ohin loron nian. Se imi iha dúvida ruma karik, favór liga de'it mai númeru ida-ne'e: 12100. Adeus! Tempu Siénsia. Olá, alin sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak alin sira sempre ho kondisaun ne'ebé di'ak tebes. Ohin hamutuk fali ho ha'u, Profesór Avelino, iha dixiplina Siénsia Sosiál, ho ninia unidade kestaun meiu ambiente atuál. Iha konteúdu, koñese kestaun meiu ambiente atuál. Iha unidade ne'e, ita sei identifika problema sira ne'ebé sai preokupasaun ema barak nian iha mundu no oinsá ita bele fó kontribuisaun ida atu prevene problema ne'e. Alin sira, imi hatene liafuan meiu ambiente? Di'ak. Meiu ambiente mak hanesan moris kriatura oioin ne'ebé aprezenta hanesan biodiversidade ida no ba buat ne'ebé la moris mós. Husi ne'e, iha problema meiu ambiente nian bele mosu. Naturalmente, ka ema mak hamosu ne'ebé fó impaktu tebes ba ai-horis no animál sira hotu. Oinsá tuir imi-nia hanoin? Agora, ita hahú ita-nia atividade dahuluk nian. Tuirmai, alin sira, foti imi-nia surat-tahan mutin hodi dezeñu mapa kakutak kona-ba kestaun meiu ambiente atuál. Tanba ne'e alin sira bele haree ezemplu iha ne'e, hodi alin sira bele komprende kona-ba kestaun meiu ambiente atuál nia problema mai husi saida de'it. Ezemplu mapa kakutak mak hanesan tuirmai ne'e. Alin sira, mai ita kontinua ita-nia atividade daruak nian. Sé mak hatene ona rai-klaran sai manas ka akesimentu globál ne'e saida? Rai-klaran sai manas ka akesimentu globál mak bainhira temperatura kontinua aumenta no halo rai-klaran sai manas ne'ebé hamosu fali mudansa ba klima. Rai-klaran sai manas ka akesimentu globál ne'e mosu tanba konsekuénsia husi ita ema nia hahalok, maneira moris no prátika sira. Ezemplu, hahalok taa ai no sunu rai arbiru, uza karreta, motór no aviaun sira ne'ebé sunu petróleu. Tanba rai-klaran manas ne'e, ita bele haree ka observa fatór saida de'it mak ita ema halo hodi hamosu problema meiu ambiente iha ita-nia rai Timor. Alin sira, antes ita atu kontinua ba atividade ikus nian, ha'u hakarak ita hananu hamutuk knananuk ida husi ita-nia artista ida ho naran Ego Lemos, ho títulu múzika maka Haburas Rai. Imi prontu atu rona? Di'ak, mai ita hananu hamutuk ho ita-nia artista Ego Lemos. Sunu rai, tesi ahi, halo rai maran, rai krekas hotu. Ahi suar sai ba kalohan, halo rai manas, bee mós maran hotu. Udan boot tun mai rai, laiha ai, laiha du'ut, ne'ebé hodi hametin rai, ne'ebé hodi dahan bee, halo rai monu, halo bee sa'e, halo aat-baat barak. Halo rai monu, halo bee sa'e, halo aat-baat barak. Ita ema tenke hatene an ona. La halo aat ba buat moris iha rai. Iha bee-laran, iha rai maran no mós fatin hotu. Kuidadu ba sira hanesan kuidadu ita rasik. Ita-nia oan ho bei-oan sira aban-bainrua. Kuidadu ba sira hanesan kuidadu ita rasik. Ita-nia oan ho bei-oan sira aban-bainrua. Udan boot tun mai rai, laiha ai, laiha du'ut, ne'ebé hodi hametin rai, ne'ebé hodi dahan bee, halo rai monu, halo bee sa'e, halo aat-baat barak. Halo rai monu, halo bee sa'e, halo aat-baat barak. Ita ema tenke hatene an ona. La halo aat ba buat moris iha rai. Iha bee-laran, iha rai maran no mós fatin hotu. Kuidadu ba sira hanesan kuidadu ita rasik. Ita-nia oan ho bei-oan sira aban-bainrua. Kuidadu ba sira hanesan kuidadu ita rasik. Ita-nia oan ho bei-oan sira aban-bainrua. Ita-nia oan ho bei-oan sira aban-bainrua. Alin sira, oinsá imi-nia hanoin kona-ba múzika ne'e? Ha'u espera imi gosta. Mai ita kontinua ita-nia atividade ikus nian, foti imi-nia surat-tahan mutin, lapis no lapis-kór, atu imi bele halo dezeñu kona-ba rai-klaran manas ka akesimentu globál. Tuir imi-nia hanoin, no bele haree tuir ezemplu iha mapa kakutak nian. Ezemplu ba dezeñu mak tuirmai ne'e. Impaktu manas globál. Bailoron naruk, udan tau la tuir tempu, bee maran, animál iha mota mate hotu, hahán menus, rai sai maran. Husi ezemplu hirak-ne'e atu ajuda imi hodi bele hanoin no imi mós bele husu ajuda ba belun ka maun-biin sira iha uma, nune'e bele halo dezeñu ne'e ho fasil. Hatudu rezultadu servisu uma nian ba imi-nia kolega eskola no manorin sira bainhira eskola tama fali ona. Até próxima. Di'ak kolega sira, ne'e mak ita-nia lisaun ba ohin loron nian. Ha'u hein katak imi gosta no imi komprende duni kona-ba tópiku importante hirak-ne'e. Ninin no rohan husi eskola ba uma mak to'o ba ne'e de'it. Ita sei hasoru malu fali iha lisaun tuirmai. Adeus!